Komisaun A Parlamentu Nasionál halo fiskalizasaun ba rai Bokoli, hodi halo monumentu ba saudozu Sahe nian. Prezidente Komisaun A, Patrocínio Fernandes hateten, Komisaun A Parlamentu Nasionál ne'ebé trata asuntu konstitusionál no justisa, halo fiskalizasaun hodi halo verifikasaun ba dokumentu legál sira husi Autoridade Munisípiu Baucau, kona-ba estatutu rai Bokoli, atu konstrui monumentu ba restu mortais saudozu Sahe nian, tanba komunidade balun hatama ona petisaun ba Parlamentu Nasionál, hodi haree tuir prosedimentu lei petisaun nian. Maibé parte Estadu entrega ona rai kuaze ektare 2 ba Konsellu Kombatente Libertasaun Nasionál Munisípiu Baucau atu halo monumentu ba saudozu Sahe, maibé mosu tan ona problema ba rai. Patrocínio espera tempu besik governu bele solusiona problema rai ne'ebé atu halo monumentu Sahe iha suku Bokoli, Postu Administrativu Baucau Vila, Munisípiu Baucau. Petisaun rua tama iha Parlamentu Nasionál kona-ba asuntus rai nian. Ne'e maka ohin mai ne'e para ita hatene ona, petisaun tama hela ne'ebá, ita hatene halo hela verifikasaun ba dokumentu sira, hodi haree tuir prosedimentus lei petisaun nian, ita presiza hetan informasaun husi autoridade sira iha terrenu. Tanba ne'e mak ohin mai para pelumenus hasoru malu ho sira para hetan mós informasaun para bele enrikese liután koñesimentus kona-ba asuntus ida-ne'e para bele haree andamentu ba petisaun sira-ne'e hanesan oinsá. Ida iha Bokoli, depois ida iha tesik ba Venilale ne'ebá. Ha'u hanoin objetivu mak ida-ne'e. Ida Bokoli ne'e be, kona-ba saida? Ha'u hanoin ita-boot sira mós akompaña hela karik, kona-ba terrenu ida ne'ebé Estadu atribui ona ba Konsellu Veteranus Baucau nian, i depois Konsellu Veteranus Baucau deside fatin ne'e atu halo monumentu, hodi halo restus mortais ba saudozu Sahe nian. Ida-ne'e, ne'ebé sei iha hela, ha'u la dehan saida, mas iha dezentendimentu uitoan entre sira ne'ebá. I ita buka hetan informasaun para fó, pelumenus bele fó alternativa, solusoens ba situasaun sira-ne'e. Prezidente Autoridade Munisípiu Baucau, Veneranda Lemos, hateten, dokumentu legál sira ne'ebé husi Ministériu Justisa justifika katak rai ne'ebé atu halo monumentu ba saudozu Sahe ne'e rai Estadu, la'ós rai privada. Solusaun ne'e, Ministériu da Justisa rasik mak hatete dehan katak rai ne'e rai Estadu. I klaru ke solusaun mak ne'e, ne'e. I atu halo monumentu ba saudozu Sahe, prosesu la'o nafatin. Hanesan ha'u temi beibeik ne'e, kuandu iha deskontentamentu, dalan sempre iha. Prosesu para halo komunidade sira para koopera ho governu sira para halo. Ita husu nafatin komunidade atu koopera. Ohin dehan iha dokumentus ke ami kaer ne'e, konua 46, inkluindu reklamante sira-nia naran iha hotu deklarasaun ne'e nia laran, katak hatete sira rekoñese rai ne'e rai Estadu. Iha loron 27 fulan Novembru tinan ne'e, jerasaun Uma Lisan Kaidili Lale halo konferénsia ba imprensa hodi hasoru autoridade suku no autoridade munisípiu Baucau, bainhira halo lansamentu ba monumentu ba saudozu Sahe nian, sira parte sei halo impedimentu tanba rai privadu la'ós rai Estadu. Feliciano Venâncio Belo, GMN.